Da'yietv Bide Sou oc, ih hnoi mbuo mangc da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Ih hnoi mbuo mangc taux naaic. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh, yie domh hoc-dauh fai Janx nyei waac heuc series oc. Yie njaaux nyei series naaic yie gorngv taux the true grace of God, Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Yesu mienh nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv ginc, the true grace of God naaic mbuo nyei series. Mv baac mbuo nyei title, mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv oc, security in God's grace, weic Tin-Hungh nyei en mbuo maaih wuonv nyei dorngx. Yiem naaiv mingh biaa norm buoqc zaangc hnoi fai biaa norm leiz-baaix oc, mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh heuc Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Yiem naaiv da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 yiemc naaic, Bide gorngv oc, yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Yie dorh naaiv norm mv joux waac yiem naaiv daaih benx mbuo nyei domh hoc-dauh yiem da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 yiemc wuov. Gorngv taux gorngv oc, Tin-Hungh nyei en fai Tin-Hungh nyei zien en bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv doqc Tin-Hungh nyei waac liuz, dangh mbuo mangc muonc Ging-Sou oc. Mbuo tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh bun mbuo haih bieqc hnyouv ninh nyei waac, bun mbuo haih maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv hoqc taux ninh nyei waac liuz haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv ih ndorm bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv, bun yie mbuo haih bangc kaux Ziouv hnangv yie mbuo bangc tauv qiex nor. Nzunc baav yie mbuo zungv mv jangx taux, mv baac yie mbuo zanc-zanc tauv jienv qiex, bun yie mbuo zanc-zanc haih bangc taux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih nzie jienv yie mbuo, meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv hnangv, bun yie mbuo zieqv duqv hnangv nor liuz bun yie mbuo haih bangc kaux meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv aac, meih ken mienh muoz nzuonx daaih, koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh meih zunh kuv fienx nyei mienh haih zunh zaqc ei meih Ging-Sou, mv pienx yaac mv pien. Koi nqoi dongh haiz muangx nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv gaengh haih nqoi daaih, haih zipv dongh Ziouv oix ninh mbuo haiz nyei ih ndorm. Weic ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo haih maaih wuonv yiem Ziouv nyei zien en, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv nyei en ninh mbuo duqv njoux, duqv njoux nyei mienh ninh mbuo haih souv wuonv yiem Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, mv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc hoic nyei sic, mv gunv ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc mienh zoux doqc, ninh mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei en gaux bun ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Bide Sou yie gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei zien en mbuo maaih wuonv nyei dorngx. Weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo maaih wuonv nyei dorngx. Hnangv nor mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Mienh nyei sou yiem wuov 1802 wuov minc wuov. Yie, Bide, zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh. Yie fiev bun Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh zuqc biaux yiem nzaanx Mborntatv Saengv, Gaa^laa^tie, Kapv^mbaa^ndo^sie, Esie caux Mbi^ti^nie Saengv nyei mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siouc, siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Da'hmz yiemc, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv-nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'betv yiemc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh. ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Da'10 yiemc. Douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaic njoux en. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz. Jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv yaac oix hnangv haaix nor cuotv. 12 yiemc. Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc taux weic Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih wuonv nyei hoc-dauh se ih hnoi, mv baac yietc zungv domh hoc-dauh yie gorngv taux Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Yesu mienh nyei maengc da'yietv ginc. Yiem naaiv mingh hnangv yie gorngv lorqc, biaa norm buoqc zaangc hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh. Norm hoc-dauh biux mengh taux gorngv Tin-Hungh nyei zien en. Camv nyei mbuo gorngv taux en nor mbuo bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh en. Mv baac mbuo oix mangc taux Tin-Hungh nyei zien en yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Liuz da'yietv ginc mbuo hoqc taux naaic, mbuo gorngv taux orqc, weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo maaih wuonv nyei dorngx, security in God's grace. Da'nyeic ginc dieh norm leiz-baaix mbuo hoqc taux weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, sanctification in God's grace. Da'faam ginc orqc, da'faam norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo oix zuqc mbuoqc, submission in God's grace. Liuz da'feix wuov norm buoqc zaangc hnoi mbuo hoqc taux orqc, weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo oix zuqc diev. Mbuo gorngv taux gorngv suffering in God's grace. Liuz da'hmz wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc taux orqc, weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, service in God's grace. Mv deix biaa norm leiz-baaix naaiv mbuo hoqc taux yietc nyungc Tin-Hungh nyei zien en. Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux gorngv da'yietv ginc hoc-dauh gorngv orqc, Tin-Hungh nyei zien en bun mbuo maaih wuonv nyei dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Mbuo haih hoqc taux buo nyungc jauv gorngv taux gorngv mbuo haih hoqc mengh gorngv weic Tin-Hungh nyei zien en mbuo haih duqv njoux, mbuo haih duqv ziangh jienv, mbuo yaac haih duqv wuonv yiem Ziouv nyei en. Buo nyungc naaiv hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zien en liuz, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv bieqc hnyouv taux gengh zien njoux en nyei jauv. Sienx liuz Tin-Hungh gengh zien duqv njoux fai ni, mv duqv njoux fai ni? Sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo haih wuonv nyei fai ni? Buangh zuqc sic naaic haih ndanc dongz taux mbuo nyei maengc nyei fai ni, fai mv maaih haaix nyungc ndanc dongz taux mbuo weic zuqc mbuo mbuonv yiem Tin-Hungh? Weic naaiv mbuo mangc muonc taux orqc, da'yietv nyungc, weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei zien en, mbuo maaih wuonv nyei dorngx. Wuonv nyei dorngx hnangv nor wuonv orqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hoqc taux orqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en. Mbuo mangc Ging-Sou nor, Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo nyei Tin-Hungh nyei en orqc, mbuo weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo haih wuonv yiem ninh. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv orqc, naaiv en naaiv mv zeiz bangc taux mbuo ganh zoux nyei sic. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc mbuo bangc taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc haih bietv duqv, mv haih zic duqv duqv. Mv baac mbuo duqv naaic njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv baac mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz mbuo zoux nyei, mv baac Tin-Hungh zoux nyei. Zietv mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Weic naaiv maaih deix mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo haih zoux longx, haih bietv duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, haih bietv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc zoux longx, zuqc gan longx Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei haaix nyungc longx nyei sic bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc nyei en. Mv daan hnangv, yiem naaiv Ging-Sou jang mbuo doqc taux naaic gorngv taux orqc, mbuo duqv Tin-Hungh liouc nyei en naaic. Se gorngv mbuo mangc da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc, mbuo buatc nyei ninh gorngv, Oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx duqv siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo duqv Tin-Hungh liouc ninh nyei en njiec bun mbuo weic ninh korv-lienh mbuo. Weic ninh korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh nyei en hnangv, mbuo bietv mv duqv. Mbuo maaih wuonv weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yiem naaiv seix zaangc nor, dangh mbuo mangc taux nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbungh-mbienv, maaih ziex nyungc mv wuonv, maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc kuonx mbuo nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc gaax, mbuo haih wuonv. Yietc hnoi mbuo mangc haaix nyungc mbuo buatc mv wuonv oc, mbuo buatc hungh jaa jauv mv wuonv, mbuo buatc saeng-eix jauv mv wuonv, mbuo buatc yietc nyungc sic mv wuonv. Cong mbuo mangc mv deix sic jauv cuotv daaih nor, mbuo buatc yietc nyungc wuonv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic Tin-Hungh nyei en, zien en, mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx. Mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv njoux se weic ninh nyei en. Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo bietv duqv, weic zuqc mbuo zic duqv duqv, fai mbuo horpc zuqc duqv. Weic zuqc ninh nyei en hnangv mbuo duqv njoux, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx. Yietc zungv gorngv taux ninh en hnangv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ninh korv-lienh mbuo, weic zuqc haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ninh en. Baulo ninh gorngv mengh nyei oc, yiem wuov Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh gorngv oc, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic, mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv zingh nyeic. Yietc laanh mienh baamz zuiz, yietc zungv benx zuiz-mienh ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Baulo gorngv taux weic Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv baac mbuo mv haih bietv duqv weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo weic zuqc ninh nyei en. Ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Weic ninh korv-lienh haic mbuo, se gorngv mbuo zipv ninh nyei en oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh, mbuo haih duqv caux ninh horpc hnyouv. En joux waac eix leiz naaiv oc, yiem Janx nyei waac naaic, en naaic gorngv mbuo mv haih zic duqv duqv nyei zingh nyeic. En joux waac eix leiz naaic gorngv taux gorngv mbuo mv haih bietv duqv duqv nyei ga'naaiv. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic zuqc ninh nyei en oc, ninh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih mv baac mbuo ganh mv muangx ninh, mbuo leih nqoi ninh. Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh hnangv Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc nor. Mv baac liuz Tin-Hungh ninh korv-lienh haic, ninh laengz jienv oix bun ninh Dorn njiec daaih njoux mbuo. Ninh bun ninh Dorn njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Ninh nyei nziaamv liouc njiec daaih, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh Dorn zoux nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax, maaih eix leiz gorngv mbuo caux Zaangc Diex haih duqv horpc hnyouv. Maaih eix leiz gorngv Zaangc Diex Tin-Hungh naaic zinh ndaangc ninh mangc mbuo oc, dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc Tin-Hungh mangc mbuo naaic benx zuiz-mienh, ninh cing-nzengc haic, ninh mv haih mangc mbuo, mv haih caux mbuo jiu tong. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv maaiz mbuo zuiz, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo zipv Yesu Giduc oc, mbuo zipv ninh cing-nzengc nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo naaic, ninh mv mangc buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, dongh mbuo zipv daaih yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu ziangh hoc mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh zuoqc mbuo, ninh maaiz mbuo, ninh zoux nyei gong naaic gaux bun Zaangc Diex a'hneiv. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong, haih horpc hnyouv. Mbuo buatc hnangv nor, Yesu ninh daic div mbuo nyei zuiz zuoqc mbuo, weic mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax oc, mbuo haih duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo ziouc haih caux Zaangc Diex haih horpc. Weic Tin-Hungh buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo se daaih weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh se gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Zaangc Diex mangc mbuo nor, buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, ninh se haih mangc duqv mbuo. Weic naaiv oc, mbuo haih wuonv yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv nyungc-nyungc, da'yietv nyungc njoux en oc, njoux en naaic Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv baac cuotv liuz naaic nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv baac weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Yie haiz maaih mienh gorngv oc, nyungc-nyungc yie maaih naaic yie ganh qaqv bietv daaih, yie ganh zoux gong bietv daaih, yie ganh kauv hoqc duqv maaih cong-mengh daaih liuz yie se daaih maaih daaih naaiv deix jauv zeiz nyei lorqc. Zeiz nyei, Tin-Hungh bun meih maaih qaqv, Tin-Hungh bun meih maaih maengc ziangh, Tin-Hungh bun meih maaih gong zoux, Tin-Hungh bun meih haih mingh haih daaih, Tin-Hungh bun maaih njang ziux jienv meih, maaih hmuangx bun meih bueix njormh goux jienv meih, bun meih maaih qiex yietc diemv yietc diemv tauv jienv mingh. Zorngv meih zaah mingh zaah daaih zaah muonc nor, meih zieqv duqv taux nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou ninh gorngv oc, maanc muotc se Tin-Hungh zeix daaih weic Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo duqv nyei nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei en hnangv. Zoux mbuo zieqv duqv nyei oc, mv maaih haaix nyungc mbuo bietv duqv. Zien oc, mbuo longc mbuo nyei buoz, longc mbuo nyei zaux, longc mbuo nyei qaqv zoux, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv. Longc mbuo nyei maengc zoux, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh. Zoux mbuo jangx jienv naaiv oc, nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc se gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic nyungc, mbuo mangc taux mbuo haih wuonv oc, mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx yiem naaiv seix zaangc, se weic mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo ziangh weic Ziouv nyei en. Janx nyei waac gauh kungx gorngv deix mbuo Mienh nyei waac, yie lorz lauh gorx lorz mv duqv waac. Sustain. Sustain naaic ziangh fai ninh njoux fai ninh goux jienv fai, mbuo buatc bangc fai oc. Gorngv taux naaic, mbuo haih ziangh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei en nzie jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, nunz jienv mbuo oc. Naaic biux mengh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi jiex hnoi naaic, zorngv mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Zorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en naaic, mbuo gorngv mbuo zieqv duqv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en, mbuo zieqv duqv mbuo haih ziangh weic Tin-Hungh en hnangv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Weic zuqc Bide ninh tov oc, yiem naaiv mbuo doqc taux Bide Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc mienh hoic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en haih nzie jienv mbuo, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv Bide se daaih tov Tin-Hungh bun deix dongh bun nzaanx nyei mienh oc, dongh ninh mbuo faatv nzaanx nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh. Naaiv naaic ninh mbuo Janx-Yiutai Mienh. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo, ninh mbuo bun nzaanx daaih. Liuz Bide fiev fienx mingh orn ninh mbuo, m'daaih hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, maaih ziex nyungc mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo buangh zuqc naanc zingh. Maaih deix weic mbuo mv muangx Tin-Hungh waac mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Maaih deix weic zuqc mienh hoic mbuo. Mv baac mv deix Janx-Yiu naaiv maaih buo nyungc hoic ninh mbuo. Da'yietv nyungc hungh jaa hoic ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'nyeic nyungc ninh mbuo nyei hmuangv doic hoic ninh mbuo weic zuqc se gorngv meih ziouc zoux Yiutai Mienh, meih sienx Tin-Hungh oc, wuov nzunc hnoi nor meih cuotv meih hmuangv doic. Liuz ninh mbuo hmuangv doic zoux hoic ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv hungh jaa ninh mbuo hmuangv doic hnangv, ninh mbuo ganh baeqc fingx yaac hoic. Mbuo zoux Janx-Yiu nyei mienh, mbuo mv sienx Janx-Yiu, mbuo ganh mingh sienx ganh sienx Tin-Hungh. Zinh ndaangc za'gengh naaic Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv naaic oc. Ninh mbuo hoic. Dangh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo maaih deix yiem deic-bung dongh hungh jaa hoic nyei deic-bung, mbuo naaiv mv zuqc hungh jaa hoic oc. Mv baac maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc mbuo nyei hmuangv doic hoic. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih weic zuqc mbuo nyei fingx hoic. Mbuo Iu-Mienh mv zaangc mienv oc, gorngv mingh sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo zuqc zaangc dongh zien wuov dauh. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv horpc zuqc zaangc ganh nyungc zienh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zaangc ganh nyungc daaih oc, liuz ninh mbuo zuqc hoic. Liuz Bide fiev fienx mbuox ninh mbuo gorngv oc, ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Janx nyei waac nor gorngv oc, tov Tin-Hungh nyei en nzie jienv meih mbuo, bouh jienv meih mbuo, goux jienv meih mbuo. Mbuo mienh waac gorngv camv-camv nor, camv nor nongx haic, camv-camv nor gengh zuqc qiemx zuqc haic. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn weic zuqc mbuo maaih mienh hoic mbuo. Mbuo qiemx zuqc baengh orn weic zuqc maaih mienh ging borqc mbuo. Mbuo qiemx zuqc baengh orn weic zuqc mv daan gorngv hungh jaa, mbuo ganh hmuangv doic, mbuo fingx hoic mbuo. Maaih deix ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv maaih haaix dauh aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv ninh mbuo mv maaih haaix dauh kaux aqv. Hmuangv doic hoic, fingx doic hoic, hungh jaa yaac hoic. Weic naaiv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en camv-camv nyei. Weic mv deix sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Yiutai Mienh zuqc hoic camv. Ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh en gauh camv. Mv daan gorngv qiemx zuqc Tin-Hungh en gauh camv hnangv oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih baengh orn. Ninh mbuo laaic duqv oc, se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh, meih zuqc hungh jaa hoic, zuqc hmuangv doic hoic, zuqc meih fingx hoic nor, ninh mbuo nzunc baav ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic, ninh mbuo gorngv oc, yie sienx Tin-Hungh naaiv zic nyei bun yie fai? Yie sienx Tin-Hungh naaiv maaih lamh longc nyei fai? Sienx Tin-Hungh naaiv maaih leic nyei fai? Ninh mbuo hnangv nor jiez gorn cai Tin-Hungh. Bide fiev fienx gorngv oc, sienx Tin-Hungh naaic longx jiex. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih wuonv nyei. Mbuo mv zuqc nzauh. Aav dangh ninh gorngv jienv mingh oc, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor gauh longx jiex. Mv baac mbuo oc, mbuo haih ziangh jienv weic Tin-Hungh nyei en hnangv nor oc, weic Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Nzie joux waac naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, cuotv liuz ninh nyei en oc, mbuo maiv lamh dorngx kaux. Nzunc baav mbuo naaic, mbuo maaih hmuangv doic kaux naaic longx haic oc. Mbuo maaih mbuo nyei fingx doic kaux naaic longx haic. Mbuo maaih deic-bung corc tengx jienv mbuo nor longx haic aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv maaih deix zungv tengx nor, mbuo maaih Tin-Hungh gaux bun mbuo fai? Weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc, mbuo kaux Tin-Hungh duqv siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo duqv ziangh jienv nyei mienh oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv taux, mbuo haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh ninh nyei mienh siou jienv yiem wuov tin-dorngh nyei buonc. Naaiv Bide dau taux ninh mbuo nyei waac, ninh gorngv, sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc gauh longx nyei fai? Sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc gauh maaih lamh longc nyei fai? Sienx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc leic nyei fai? Yie sienx liuz Tin-Hungh zuqc hungh jaa hoic, yie sienx liuz Tin-Hungh zuqc ziex nyungc hoic, zuqc nyei hmuangv doic ganh hoic, zuqc nyei fingx doic hoic. Ninh mbuo naaic hungh jaa hoic naaic hnangv nor, meih sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih mv haih zoux nyungc gong. Daaih ih zanc ginv lungh ndiev nor, meih sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih mv haih zoux nyungc gong, meih zoux duqv pou-tong nyei gong. Ninh mbuo hungh jaa hnangv nor hoic ziex nyungc. Meih sienx Tin-Hungh liuz ninh mbuo zorqv meih nyei ndeic, zorqv meih ndau, zorqv meih nyei gong, zorqv ziex nyungc. Mbuo deic-bung mv zuqc hnangv nor hoic oc ih zanc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, mv baac ih zanc mv zuqc hnangv nor. Mv baac Bide fiev mbuox ninh mbuo gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, sienx Tin-Hungh longx haic aqv. Sienx Tin-Hungh maaih gauh maaih lamh longc, gauh maaih leic zinh, gauh haih duqv. Ih zanc mbuo nyei minc zinh naaic mbuo ndortv oc, mbuo zuqc hoic naaiv deix sic, mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh ging borqc, zuqc hoic ziex nyungc. Mv baac mbuo haih siou jienv dongh mv haih mietc nyei ga'naaiv, mv haih zitc nyei ga'naaiv, mv haih huv nyei ga'naaiv. Mbuo maaih buonc yiem wuov tin-dorngh, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo yiem wuov. Ninh siou jienv yiem wuov. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc naaic, mv maaih mienh haih zorqv duqv. Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux mbuo nyei maengc naaic, maiv mienh zorqv duqv. Mienh haih hoic mbuo ga'nyiec, mienh haih gorngv doqc, mienh haih ging borqc nyei, mv baac mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv dongh Tin-Hungh bun mbuo yiem gu'nyuoz nyei ga'naaiv, liuz caux yiem gu'nguaaic nyei ga'naaiv, tin-dorngh. So maaih mienh camv ninh gorngv, Corc yie duqv naaiv baamh gen njien-youh nor, yie mv gunv taux tin-dorngh lorqc. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux, mv duqv hnamv taux minc zinh, hnamv taux houx nqaang nyei ziangh hoc. Mbuo haih ziangh jienv weic Tin-Hungh nyei en oc, hnangv haaix nor? Hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc naaic mbuo zuqc zieqv duqv. Maiv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh jaaix jiex, zic zinh jiex, longc jienv jiex nyei ga'naaiv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo gorngv oc, maaih deix gorngv, Yie sienx Tin-Hungh daaih zuqc hoic, zuqc mienh ging borqc, zuqc zoux ziex nyungc hoic, naaic zic nyei fai? Yie sienx gorngv oc, yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc meih maaih mienh haih zorqv nzengc. Mv baac nduqc nyungc naaic mienh mv haih zorqv naaic se dongh yietc liuz nyei maengc, dongh Tin-Hungh bun meih. Mv gunv mienh hoic meih, ging borqc meih, meih diev ndongc haaix kouv oc, mienh mv haih zorqv dongh yietc liuz nyei maengc dongh Tin-Hungh bun meih. Mv gunv zuqc hoic taux haaix, taux mbuo zungv zuqc ndortv mbuo nyei maengc, Ziouv nyei en oc nzie jienv mbuo yiem maanc sic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, sorng mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, gan jienv ninh nyei waac zoux, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac ninh nyei waac nzie jienv mbuo, mbuo maaih lamh kaux mbuo haih diev duqv nyei. Weic zuqc mbuo mv hnamv taux ih zanc, mbuo hnamv taux houx nqaang nyei ziangh hoc. Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, bun mbuo haih ziangh yietc hnoi jiex hnoi. Weic naaiv Baulo ninh daux gaux ninh hnangv nor gorngv oc, ninh daux gaux buo nzunc dongh ninh buangh nyei sic. Ih nor nzunc baav mbuo gorngv oc, se gorngv mbuo gan longx deix Tin-Hungh nor, daix Tin-Hungh dau mbuo nyei waac lorqc. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyei, njaaux mbuo mv zoux maux, mv ceng-hlo, mv guei baamh gen, mv mauv taux baamh gen nyei jauv. Njaaux mbuo hnangv nor nyunc ei Tin-Hungh, nyunc zieqv duqv Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih naaic Tin-Hungh nzie jienv. Jangx jienv oc, mbuo naaic mv haih kaux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc haih wuonv, cuotv liuz Tin-Hungh wuonv hnangv. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, Tin-Hungh njaaux taux mbuo gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nzie jienv mbuo, mbuo mv maaih haaix nyungc haih nzie mbuo. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo sienx longx Tin-Hungh nyei mv baac, nzunc baav mbuo zuqc zorqv cuotv, zuqc ziex nyungc mbuo zuqc zorqv oc, zorqv guangc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zieqv duqv. Baulo ninh buangh zuqc sic yiem ninh nyei maengc oc, ninh kouv haic, ninh buangh zuqc ziex nyungc hnangv ceix nor baqv jienv ninh. Ninh gorngv oc, buo nzunc ninh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih zorqv deix ceix cuotv yie nyei sin maah! Mv baac Ziouv dau ninh, Ziouv gorngv, mv baac Ziouv dau ninh, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv, bungx waac-maux gorngv, yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, ninh mv haih, ninh gorngv maaih ziex nyungc yiem ninh maengc cuotv daaih longx nyei sic oc. Mv baac ninh maaih mv deix sic cuotv daaih yiem ninh maengc naaic, yiem ninh nyei ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv bungx waac-maux, mv ceng taux ninh ganh nyei jauv, mv ceng taux ninh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc oc. Baulo gorngv nyungc-nyungc ninh maaih, zinh ndaangc naaic ninh benx yietc dauh maaih mengh guei jiex nyei mienh, maaih nyungc-nyungc nyei mienh. Mv baac weic zuqc ninh mv deix zungv funx benx mv maaih zic zinh, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh, Yesu Giduc. Liuz wuov zanc hnoi ninh ziepc zuoqv gan Tin-Hungh, mv baac ninh maaih naaiv ceix baqv jienv ninh oc. Mv baac naaiv ceix njaaux taux ninh gorngv, weic zuqc ninh maaih mv deix ceix yiem ninh maengc, maaih mv deix sic yiem ninh maengc, bun ninh zieqv duqv gorngv ninh mv ceng taux ninh ganh. Ninh nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh bun nyei qaqv nzie jienv ninh naaic, ninh haih ceng taux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en gaux bun ninh nyei maengc, ziex nzunc ninh haiz mau gorx ninh diev duqv nor, ninh zoux nyei sic naaic ninh hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh zoux tong ninh nyei maengc. Liuz ninh haih ceng taux haaix nyungc, ninh haih ceng naaiv kungx ceng taux Tin-Hungh zoux nyei sic hnangv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 19 zaang da'juov yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo nyei maengc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei en nzie jienv mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nzunc oc, mbuo hiuv duqv mbuo ganh zoux mv mengh aqv, mbuo ganh mv haih zoux, ndie-sai mv haih tengx aqv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Yie caux maaih dauh mienh gorngv waac yiem Taiv deic-bung oc, ninh gorngv taux naaic gaax meih longx deix fai? Yie gorngv ninh longx deix aqv, ninh mv norm hlaax nyeic ziepc mingh zoux gong aqv. Ninh gorngv, O, gengh laengz zingh haic, weic zuqc haiz gorngv longx daaih liuz ninh nzauh haic, zungv tengx jienv daux gaux, caqv zaaic nyiemv jienv. Ninh gorngv oc, yie gorngv longx aqv, haih mingh zoux duqv gong. Ninh gorngv a'hneiv haic. Ninh gorngv gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv, naaic gengh Tin-Hungh zorc hnangv. Yie gorngv zeiz nyei oc. Janx nzunc baav ninh mbuo mv maaih cong-mengh, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei en gengh nzie jienv. Janx gorngv naaic ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc daaih hnangv naaiv diev hnangv, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei en. Liuz laengz zingh nyei Tin-Hungh nzie jienv yiem mbuo nyei maengc. Ziex nzunc mbuo bueix jienv oc, gorngv taux nzie naaiv joux waac naaiv, mbuo mienh maaih deix gorngv siex saeng fai siex saeng fai mbuo buatc maengc naaic mbuo mangc taux aav lamh jiex aqv. Mbuo mangc daaih mv dauh mienh nor daaih daic ziangx aqv, daaih mv haih hnangv naaiv zoux aqv oc. Mv baac buatc nongx daaih. Mbuo gorngv, Ov, naaiv ninh maengc nongx haic. Mv zeiz lorqc. Tin-Hungh nzie jienv ninh, weic zuqc mv gaengh taux ninh ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh maengc ziangh jienv. Weic Tin-Hungh nyei zien en oc, mbuo haih wuonv nyei dorngx weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv njoux se weic ninh nyei en, weic zuqc gorngv mbuo duqv ziangh jienv se weic ninh nyei en. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo haih wuonv yiem naaiv seix zaangc weic ninh nyei en. Mv zeiz nor mbuo mangc lungh ndiev naaic mbienv mingh mbienv daaih, mbuo nyei maengc mv baac hnangv hnangv nor nyei. Yietc sic namx yietc sic jorm, yietc sic buangh zuqc naaiv, yietc sic buangh zuqc wuov, mbuo haih tiux mingh faaux mbong njiec horngz, mbuo nyei maengc hnangv nor. Sienx fim nyei maengc naaic zorngv mbuo mv faix fim nor, hnangv mbuo faaux mbong njiec horngz, faaux mbong njiec horngz norm-norm ziangh hoc. Mbong-ningv naaic benx nongx nyei ziangh hoc, mbuo taux mbong-ningv mbuo mangc duqv nyungc-nyungc, mv baac yiem wuov horngz naaic mbuo mangc mv buatc nyungc, mbuo nzauh ziex nyungc kuonx hnyouv sic. Faaux nyei ziangh hoc kouv, njiec nyei ziangh hoc aqc nyei oc. Mv baac yiem mbong-ningv nangv nyei mbuo nyei maengc naaic daaih zanc-zanc hnangv nor. Mbuo buangh zuqc sic fai ni, buangh jienv sic fai ni, buangh baac sic fai ni, mbuo nyei maengc daaih hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, zien en yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih wuonv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih wuonv. Bide gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yiutai Mienh oc, dongh zuqc buangh zuqc kouv naanc. Ninh mbuo nyei kouv naanc naaic gengh aqc haic bun ninh mbuo oc. Ih zanc maaih ziex norm deic-bung mbuo haiz gorngv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mienh zorqv nzengc ninh mbuo ndau, zorqv nzengc ninh mbuo biauv, zuqc ninh mbuo biaux ninh mbuo laangz. Maiv gunv deic-bung mv zuqc hnangv nor. Mv baac maaih ziex dauh mv baac sienx Tin-Hungh daaih, maaih deix mienh oc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gorngv hoic. Mv baac mv deix sic zoux bun ninh mbuo nzunc baav haih mbungh mbienv nyei. Yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo mangc taux gorngv sienx liuz Tin-Hungh ndongc naaiv zuqc kouv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo haih wuonv yiem ninh nyei waac nyei, haih wuonv yiem ninh nyei en nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei njoux en naaic mv haih ndortv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en. Wuov zuqc hnoi nor mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo duqv siou nyei ga'naaiv naaic yiem wuov tin-dorngh mi'aqv, yiem naaiv seix zaangc mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Gorngv hungh hec nyei lorqc, diev nyei aqc gorx. Hiuv duqv naaic nyei, mbuo maaih ziex dauh mbuo buangh zuqc nyei sic, yietc hnoi jiex hnoi naaic, mbuo zungv haaix jangx oix mingh tin-dorngh gauh nziouv deix. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo oc, yiem jienv naaiv seix zaangc ziangh hoc, mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei en gengh ndaauv nyei bun mbuo nyei maengc. Ndaauv nyei bun taux ninh en gengh nzie jienv mbuo hnoi jiex hnoi. Ninh nyei en bun mbuo haih wuonv dongh yiem mbuo sienx nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, buatc maaih deix mienh buangh zuqc mv dien sic hnangv, buatc sienx fim ndortv nzengc mi'aqv. Maaih deix mienh buangh zuqc mv nyungc sic buatc hnangv nor, mv gunv hnangv nor buatc mv buatc ndanc dongz oc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh. Mv gunv haaix nyungc nziaaux buonc daaih, mbiungc-jieqv buonc daaih, maaih haaix nyungc buonc daaih, maaih haaix nyungc wuom yiemx daaih oc, buatc ninh mbuo wuonv nyei, weic zuqc ninh mbuo nzungh njiec duqv ndo yiem Ziouv, yiem Tin-Hungh nyei en. Baulo gorngv oc, mbuo haih wuonv, haih maaih lamh hnamv weic Ziouv nyei en, weic ninh hnamv mbuo. Yiem naaiv seix zaangc maaih deix mienh gorngv, meih mv hiuv duqv lorqc, meih buangh zuqc yie buangh zuqc nor, meih mv haih gorngv mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh lorqc. Mv baac yie mv buangh jiex nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac yie hiuv duqv maaih dauh mienh ninh buangh jiex oc, ninh mbuo heuc Baulo, ninh hnangv nor gorngv. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 38 yiemc taux 39 yiemc, mv dauh naaiv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc ninh buangh zuqc mi'aqv. Mv gunv ninh zoux longx nyei bun mienh, mienh oix hoic ninh maaih. Mv gunv mienh zorqv daaih goiv mborqv maaih. Mv gunv ninh mingh zunh kuv fienx zuqc nzangv mbienv yaac maaih. Mv gunv mienh zorqv ninh wuonx jienv louh yaac maaih. Mienh oix mborqv daic ninh yaac maaih. Mienh zorqv ninh cuotv ga'nyiec mingh mangc mv jiex ninh zong la'bieiv ninh daic, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih yaac maaih. Ninh nyei maengc. Ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 38 mingh taux 39 yiemc, Baulo gorngv mbuo haih wuonv nyei, haih maaih lamh hnamv nyei weic Ziouv nyei en yiem mbuo nyei maengc. Ninh hnangv nor gorngv. Baulo gorngv, Lomaa Sou 8 zaang 38 yiemc mingh taux 39 yiemc, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Yiem Ging-Sou naaiv orn duqv hnyouv camv nyei, zorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv ziangh hoc, mbuo buangh zuqc hoic nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih gengh ziex nyungc hniev yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnamv yie nyei fai? Hnamv yie zoux hnyouv nor buangh zuqc mv deix sic. Tin-Hungh gorngv oc, maiv maaih haaix nyungc, mv gunv zeix daaih nyei ga'naaiv fai yiem gu'nguaaic lungh ga'ndiev ndau fai yiem norm-norm dorngx buangh zuqc nyei sic fai daic maengc fai ziangh jienv fai nyungc-nyungc, maiv maaih yietc nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Ninh hnamv gorx mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn, ninh nyei ndoqc Dorn hnamv jiex daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv nyei oc. Mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh naaic, Ziouv aah! Yie hiuv duqv nyei, yie sienx Tin-Hungh maaih lamh longc. Ih zanc yie naaiv buangh zuqc nyei ziex nyungc, Mv baac nqa'haav hingv yie duqv yietc liuz nyei yiem, yietc liuz nyei orn-lorqc zic duqv bun yie. Yie zuqc sienx wuonv, yie zuqc yiem wuonv yiem meih nyei en. Yie hiuv duqv ih zanc meih hnamv yie, yie buangh zuqc nyei sic meih hiuv duqv nyei. Mv maaih haaix nyungc bun haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv yie. Yie hiuv duqv naaic, yie haih ziangh nyei maengc yietc hnoi jiex hnoi. Tin-Hungh goux jienv beu jienv sienx ninh nyei mienh norm-norm dorngx oc. Mv baac mbuo zuqc maaih yietc nyungc zuqc jangx jienv naaic. Tin-Hungh ninh goux jienv, beu jienv, nzie jienv, korv-lienh jienv, goux jienv, mv gunv hnangv nor mbuo longc haaix joux waac baac, sienx ninh nyei mienh, dongh ei jienv ninh nyei eix zoux nyei mienh. Tin-Hungh ninh ndongc haaix oix beu meih, ndongc haaix oix nzie meih, ndongc haaix oix gaax mangc meih, ndongc haaix oix tengx meih. Mv baac se gorngv meih cuotv ninh nyei za'eix, meih cuotv dongh ninh oix meih zoux nyei sic, ninh mv haih goux meih. Da'hnangv nor maaih ziex nzunc nyei oc, mbuo mangc taux mbuo baamh mienh nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv yiem jienv mbuo biauv maaih haaix nyungc mbuo haih goux nyei, se gorngv ninh cuotv mingh oc, mbuo mv haih goux. Naaic hnangv nor, mbuo cuotv Tin-Hungh nyei za'eix mingh. Tin-Hungh nyei za'eix ninh biux mengh ninh za'eix naaic yiem naaiv ninh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo hiuv duqv ninh goux jienv mbuo, mbuo zoux nyei sic ninh mangc jienv mbuo, ninh nzie jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux cuotv Tin-Hungh nyei waac, zoux doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv ninh mv haih goux mbuo oc. Ninh mv tengx mbuo zoux nyei sic nyei aqv. Naaiv mbuo mv haih gorngv mingh zoux zuiz liuz heuc Tin-Hungh tengx. Eix leiz naaic hnangv nor. Maaih deix mienh oc, mbuo zoux jienv doix-dekc nyei jauv mbuo yaac heuc Tin-Hungh tengx, mv haih hnangv nor. Zorngv mbuo oix ninh tengx, mbuo a'jang Ging-Sou yiem mv maengx mbuo hoqc taux ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv muangx dongh mv ei, zorngv mbuo ei ninh nyei waac nyei mienh daux gaux ninh muangx jienv mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac zorngv mbuo mv ei ninh nyei waac, ninh mv muangx mbuo nyei daux gaux waac. Ninh mv daan gorngv mv muangx hnangv, ninh youx haic mbuo nyei daux gaux waac. Cong-Mengh Sou 28 zaang ninh hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo zoux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo zungv mv muangx ninh nyei waac, ninh fu zuqc muangx mbuo tov nyei jauv. Muangx, ninh fu zuqc qiemx zuqc gorngv tengx mbuo hnangv nor. Mbuo zungv mv muangx, ninh zungv njoux liuz mbuo. Naaiv nyungc jienv nyei oc. Tin-Hungh ninh oix goux jienv mbuo, oix beu jienv mbuo, oix dorh mbuo, oix nzie jienv mbuo sienx ninh nyei mienh nyei oc. Mv baac mbuo yaac zuqc ei jienv ninh nyei waac. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic ninh ganh haih zoux hnangv. Mbuo baamh mienh yaac zuqc zoux gong dongh mbuo haih zoux nyei. Mbuo yaac maaih responsibility. Mbuo zuqc zoux dongh mbuo nyei zoux nyei buonc, liuz Tin-Hungh zoux dongh ninh zoux nyei buonc. Hnangv sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo mv haih bietv mv duqv, mv baac ninh nyei en bun taux mbuo naaic, mbuo zuqc zipv. M'daaih hnangv nyutc njiec taux mbuo nor, maaih mienh nyutc ziux taux mbuo oc, mbuo zungv corc zorqv faanx dangv jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei njoux en. Mv baac hnangv nor, Tin-Hungh en naaic bun taux laanh laanh mienh, mv baac haaix dauh sienx kaux ninh wuov nyungc mienh duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. M'daaih hnangv mbuo buatc faanx, mienh longc faanx nor, mbiungc njiec nor, ninh mbuo zorqv faanx an jienv, mbiungc naaic liemh taux norm-norm dorngx nzengc oc. Mv baac meih maaih mienh zorqv faanx dangv jienv, mv oix bun mbiungc ziec zuqc ninh mbuo. Dangv jienv nyutc, mv bun nyutc ziux zuqc ninh mbuo. Mbuo haih dangv jienv Tin-Hungh nyei en weic mbuo mv zipv, mbuo doix-dekc, mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei en naaic baeqc baeqc nyei bun taux mbuo, mv baac mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo hnangv nor zipv Tin-Hungh nyei en oc, mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Da'yietv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo sienx gorngv zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, liuz njoux Ziouv ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei njoux Ziouv. Ninh nyei nziaamv zuoqc maaiz, mv gunv mbuo hnangv nor gorngv baac oc, zuoqc fai ni, maaiz fai ni, fiqv fai ni, mbuo hnangv nor gorngv baac, maaih leiz gorngv ninh zoux nyei gong div mbuo, liuz mbuo sienx ninh naaic, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo, mangc buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv ninh hnangv nor zoux dongh nyungc mienh, ninh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo. Bide gorngv, ninh gorngv, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv meih mbuo, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc ninh gorngv oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en beu jienv mbuo taux Yesu daaih nyei hnoi. Yietc liuz nyei wuonv fai eternal security, Janx nyei waac. Yietc liuz nyei wuonv fai eternal security se weic Tin-Hungh nyei en, weic ninh nyei ziepc zuoqv, maiv zeiz weic mbuo nyei ziepc zuoqv. Naaiv nyungc jienv bun mbuo mangc, mv zeiz weic mbuo zoux nyei sic. Mbuo duqv yietc liuz nyei wuonv, yietc liuz nyei maaih lamh hnamv dorngx, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Tin-Hungh zoux nyei. Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zoux nyei, ninh ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh laengz nyei, ninh hnangv nor laengz. Mbuo zipv hnangv nor hnangv, nduqc nyungc hnangv. Weic mbuo zipv duqv daaih, mbuo haih duqv yietc liuz nyei wuonv. Naaiv nyungc jienv nyei oc, maaih ziex dauh mienh ninh yiem ninh mbuo seix zaangc ninh mv hiuv duqv gorngv, o, sienx liuz Tin-Hungh gengh oix zuqc hnangv haaix nor, sienx liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux. Tin-Hungh nyei waac mengh mengh njaaux taux mbuo nyei. Sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac maaih deix mienh sienx liuz Tin-Hungh ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh duqv njoux, mbuo duqv gengh duqv njoux fai nyungc mienh sienx duqv kouv gau, sienx duqv aqc gau yiem ninh nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih wuonv dorngx, ninh mbuo yaac mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac mv dorh yiem longc yiem ninh mbuo nyei maengc, mv bun Tin-Hungh nyei waac dorh ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Wuov zanc ninh mbuo goiv sienx jienv mv mengh mv baeqc nyei goiv yiem. Ging-Sou gorngv aqc jiex. Weic naaiv Ging-Sou gorngv m'zing maengh dorh m'zing maengh mienh, mbuo buatc nyei, kouv ndongc haaix kouv naaic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv oc, sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux, buatc mienh hnangv nor zoux, yie daaih hnangv nor zoux hnangv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Mienh zoux dorngc nor mbuo zoux dorngc aqv. Mienh caaiv zuqc kuotv, ninh mbuo caaiv zuqc kuotv. Yietc nyungc jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor dorh mv deix Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, fai duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix nyei en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh nyei en naaic mbuo baeqc baeqc duqv, mv baac jaaix haic bun Tin-Hungh, mv zeiz zaanc bun Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh nyei en naaic mbuo baeqc baeqc duqv naaic zaanc bun Tin-Hungh, mv zeiz lorqc. Jaaix jiex bun Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh nyei Dorn oc, Tin-Hungh nyei baeqc baeqc ceix nyei en bun mbuo, mv baac jaaix bun Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei Dorn Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih, ziouc bun mbuo caux ninh nyei Die haih duqv horpc hnyouv. Liuz nor mbuo ziangh seix zaangc mbuo ziangh haih zieqv duqv ninh nyei Dorn nyei en-zingh. Weic naaiv mbuo ziangh caux ninh juangc maengc, ziangh ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx oc, weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux Janx nyei waac hungh hec gorngv nyei, mbuo mienh nyei waac aqc nyei bun mbuo gorngv taux oc, duqv njoux nyei jauv. Maaih buo nzangh buo setv yie gorngv taux mbuo mbuo oc. Dongh mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, dongh mbuo longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zieqv duqv zoux, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx wuov norm ziangh hoc mbuo duqv njoux oc. Dongh norm ziangh hoc mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei en dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Ih zanc oc, hnoi-hnoi mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo jangx jienv oc, naaiv buo nzangh njoux yie gorngv taux mbuox mbuo, maaih deix mienh mv bieqc hnyouv taux naaiv nor, yaac mv duqv porv muonc nor. Da'yietv nzangh njoux, Tin-Hungh njoux mbuo naaic, dongh mbuo sienx Yesu, mbuo longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux mi'aqv, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ih zanc hnoi-hnoi Tin-Hungh yaac njoux jienv mbuo mingh wuov douc. Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo. Tin-Hungh ih hnoi hnoi-hnoi njoux mbuo, bun mbuo gauh zuangv ninh nyei Dorn, yietc hnoi bun mbuo gauh zuangv deix Yesu, yietc hnoi bun mbuo gauh zuangv deix Yesu. Janx nyei waac heuc sanctification. Yietc hnoi bun mbuo gauh nitv fatv ninh, yietc hnoi bun mbuo gauh zuangv Yesu. Naaiv da'nyeic nyungc njoux. Da'faam nzunc njoux, da'faam nzangh njoux oc, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Daic mingh nyei mienh oc, paan nangh ndaangc duqv siang-sin, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, ninh mbuo sin nyei ga'ndiev ndau paan nangh daaih mingh gapv ninh mbuo lingh wuonh. Ging-Sou ninh gorngv oc, Te^saa^lo^ni^gaa Sou, ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih, duqv siang-sin oc, buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic. Da'faam nyungc njoux. Mv nyungc njoux nor, mbuo duqv siang-sin liuz, mbuo mingh wuov douc mbuo yietc liuz mv haih zoux zuiz oc. Tin-Hungh mv daan gorngv dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo duqv njoux, ih zanc hnoi-hnoi ninh yaac njoux jienv mbuo mingh. Taux Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh yaac aengx njoux mbuo, bun mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zorngv mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv taux naaiv Tin-Hungh nyei en hnangv nor njoux mbuo oc. Ih zanc mbuo siouc kouv, se mbuo mv fungc beiv taux nqa'haav hingv dongh mbuo duqv nyei zingh nyeic. Dongh nqa'haav hingv mbuo duqv nyei njang-laangc naaic, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc naaic mv fungc beiv taux naaic. Weic naaiv Lomaa Sou 8 zaang 15 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh gorngv oc, weic zuqc mbuo siouc kouv yiem naaiv seix zaangc, hnangv Giduc Yesu siouc kouv nor, mv baac dieh hnoi mbuo duqv buonc hnangv Yesu duqv wuov buonc nor, duqv nyei njang-laangc. Zoux mbuo mangc taux hnangv Baulo gorngv nor, ih zanc siouc kouv nyei jauv mv fungc beiv taux nqa'haav hingv nyei njien-youh. Weic naaiv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc yiem naaiv seix zaangc, mbuo haih wuonv nyei weic zuqc Tin-Hungh nyei en nzie mbuo, weic zuqc Tin-Hungh en njoux mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ih zanc hnoi-hnoi njoux mbuo, nqa'haav dongh Yesu daaih nyei hnoi aengx njoux mbuo yietc nzunc. Bide fiev zeiv fienx oc, mingh taux orn taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo yiem nzaanx nyei mingh, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Bide nzauh jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo sienx fim haih mau, sienx fim haih leih go Tin-Hungh. Bide oix bun ninh mbuo jangx jienv dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, Yesu Giduc zoux nyei gong, Yesu hnangv nor buangh zuqc kouv nyei jauv. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh, haih hnamv nzuonx nyei, haih tuix bouc nyei fai? Mv deix naaiv Bide mv oix bun ninh mbuo hnangv nor zoux. Bide oix bun ninh mbuo jangx jienv, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en, mv baac mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh yaac ninh weic ninh en nzie jienv mbuo nyei. Weic naaiv Bide fiev mbuox ninh mbuo oc, tov Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc. Mv daan hnangv, zorngv mbuo mangc taux nor, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh goux jienv ninh mbuo, Yie mbuo borqv jienv mingh nyei douc 4 zaang, 4 zaang 13 yiemc ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux tov Tin-Hungh Singx Lingh beu jienv meih mbuo, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Yie guon gorngv taux nqa'haav laai oc, yietc nyungc. Yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc maaih mv wuonv nyei dorngx camv, maaih mv dingc nyei ga'naaiv ziex nyungc, maaih ziex nyungc yienc mingh yienc daaih. Mbuo maaih ziex nyungc hoic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh ziex nzunc naanc zingh, zuqc mienh hoic, zuqc gorngv doqc, zuqc lungh ndiev jauv hoic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv duqv. Mbuo mv hiuv duqv haaix dauh mbuo haih bungx hnyouv duqv. Haiz haaix dauh gorngv ganh nyungc, haiz yietc dauh gorngv nyungc, haiz yietc dauh gorngv nyungc. Mv baac Bide gorngv mbuox mbuo oc, ih hnoi dongh mbuo hoqc nyei, mbuo haih bungx hnyouv, mbuo haih sienx wuonv Yesu, weic zuqc Yesu Giduc ninh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi. Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Yesu mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, ninh nyei waac yaac mv goiv yienc, mv gunv fiev daaih duqv 2000, 3000 hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh nyei waac yietc daaih haih nzie jienv mbuo, haih tengx duqv mbuo. Mbuo haih wuonv weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih wuonv weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv haih bietv duqv yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo maengc nor mbuo mv haih bietv duqv oc, Tin-Hungh nyei en hnangv nzie jienv mbuo. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh nyei en gengh nzie jienv mbuo hnangv. Meih haih mingh haih daaih, haih maaih qiex tauv naaic hnangv nor hnangv lorqc. Yietc dangv hnangv Tin-Hungh mv goux mbuo nor, mbuo liemh zeih mv maaih maengc maaih nyei. Mbuo haiz maaih mienh camv nyei hnangv nor. Ninh mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei en oc, nzie jienv mbuo, weic zuqc ninh nyei en mbuo duqv njoux, weic zuqc ninh nyei en ninh nzie jienv bun mbuo maaih maengc ziangh, weic zuqc ninh nyei en oc bun mbuo haih wuonv yiem naaiv seix zaangc. Hnangv mbuo baaux nzung oc, lungh muonz zanc ninh goux jienv mbuo biauv, lungh hnoi zanc ninh goux jienv mbuo jauv. Mingh mingh daaih daaih ninh, Ging-Sou ninh gorngv ninh bun fin-mienh goux jienv mbuo jauv. Nor mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh nyei en hnangv naaiv nzie taux mbuo nyei maengc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei zien en yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic, yie mbuo maiv dauh bieqc duqv. Meih baeqc baeqc nyei en bun taux yie mbuo, mv baac jaaix haic bun meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh, laengz zingh. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax siev meih nyei maengc. Meih daic weic bun yie mbuo haih duqv siang-ziangh maengc. Meih zuqc mun bun yie mbuo haih duqv longx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zipv meih daaih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, haih zipv meih cing-nzengc nyei maengc daaih yiem yie mbuo nyei maengc, bun Zaangc Diex mangc yie mbuo, bun yie mbuo haih caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Yie mbuo laengz zingh oc, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc nqa'haav hingv, bun yie mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yie mbuo tin-dorngh. Mv gunv ih zanc yiem naaiv seix zaangc zuqc buangh zuqc nyei sic, mv haih funx beiv taux gorngv nqa'haav hingv yie mbuo duqv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mienh muoz yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo gengh buangh zuqc kouv nyei jauv, maaih ziex nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo nyei maengc, hoic zuqc ninh mbuo hnoi-hnoi. Yietc hnoi yietc hnoi ninh mbuo gengh bangc taux Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo nyei maengc hnangv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nzie jienv ninh mbuo, aengx nzie jienv ninh mbuo, aengx bun ninh mbuo maaih qaqv haih diev duqv hnoi jiex hnoi, bun ninh mbuo mangc dingc meih, dongh haih bun ninh mbuo nyei sienx fim haih dunh yunh wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, mangc taux ninh mbuo buangh nyei sic yiem naaiv seix zaangc gengh kouv gengh hoic ninh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, dongh yie mbuo duqv longx nyei wuov deix. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh hnoi-hnoi. Hnangv Baulo gorngv nor, nzunc baav yie mbuo nyei maengc yie mbuo buangh zuqc ceix yie mbuo maengc, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en gaux yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, mv daan yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv, yiem naaiv lungh ndiev gengh buangh zuqc naanc zingh nyei jauv kouv. Maaih deix gengh dangx donx dangx douh nyei mienh gengh mv maaih nyanc. Deic-bung zuqc wuom yiemx nyei ni, maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Meih ziouc nzie jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih zoux nyungc zeiv, gorngv ninh mbuo yietc nyungc mv maaih, mv baac ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc Ziouv ceix bun yie mbuo nyei, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yiem naaiv seix zaangc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.